Loftslagsbreytingar af mannavöldum eru óumdeildar og jafnvel óafturkræfar samkvæmt nýrri skýrslu Sameinuðu þjóðanna. Ef ekki verði stórlega dregið úr losun gróðurhúsalofttegunda náist ekki markmið Parísarsamkomulagsins. Víðtakar og tafarlausar aðgerðir eru nauðsynlegar til að minnka losun koltvísýrings og sporna við alvarlegum afleiðingum hlýnunar jarðar. Við ræðum við umhverfisráðherra í fréttatímanum. Sóttvarnayfirvöld bíða upplýsinga hvernig delta-afbrigðið hefur leikið bólusetta. Þegar það liggur fyrir verður ákveðið hvort unnt verði að sleppa veirunni lausri innanlands. Stjórnvöld í Hvítarússlandi halda áfram að yfirheyra fólk sem þegar hefur verið refsað fyrir að mótmæla útgefnum úrslitum forsetakosninganna fyrir réttu ári. Forsetinn líkti mótmælendum við fasista í dag. Starfsmenn á Glaumbæ í Skagafjörði voru eitt spurningamerki þegar dularfull póstsending barst safninu í síðustu viku frá Þýskalandi. Með sendingunni er ljósi varpað á 50 ára ráðgátu. Gott kvöld. Loftslags sérfræðingar Sameinuðu þjóðanna vara við að ef ekki verið dregið mikið úr losun gróðurhúsalofttegunda strax náist markmið Parísarsamkomulagsins ekki. Ný skýrsla staðfestir að athafnir mannsins eru megin orsök margvíslegra loftslagsbreytinga. Skýrslan var birt í morgun en hún er mjög viðamikil og fjallar þær loftslagsbreytingar sem eru að eiga sér stað, en skýrsla svipaðrar stærðar kom síðast út 2014. Frá því Parísarsamkomulagið var gert ári síðar hefur markmiði verið að halda hækkun meðal hitastigs á jörðinni undir 1,5 gráðu, en samkvæmt skýrslunni verður því marki náð áratug fyrr en spáð var fyrir aðeins 3 árum. You've been telling us for over 3 decades of the dangers of allowing the planet to warm. The world listened, but didn't hear. The world listened, but it did not act strongly enough. And as a result, climate change is a problem that is here now. Nobody is safe and it's getting worse faster. Undanfærin 5 ár eru þau heitustu frá 1850. Í skýrslunni segir að þessi breyting sé þegar farin að valda öfgum í veðrið allan heim. Hvort sem það eru skógareldar sem nú geisa bæði í Tyrklandi og Grikklandi, flóð í Þýskalandi og Kína í júlí og hitabilgjur síðustu ára í Norður-Ameríku. Og þróunin sést greinilega, bæði þegar hort aftur skemmri eða lengri tíma. Bláa línan sýnir þróunina ef losun gróðurhúsalofttegunda er undanskilin, sú gula ef áhrif losunar eru tekin með í reikningin, en hvíta línan sýnir svo rauntölurnar. Þar sést vel hve hækkunin er mikil síðastliðin 50 ár. Og lítum betur á það tímabil en hér sést meðal hitastig frá 1880. Það er nokkuð stöðugt til 1970 þegar það fer að hækka, en meðal hiti á jörðinni hefur ekki hækkað hraðar á nokkru öðru 50 ára tímabili síðustu 2000 árin, en frá 1970 til 2020. Þó að skýrslan sé svört er enn vonarklæta, en að mati skýrsluhöfunda þarf meira en skýran vilja stjórnvalda til að bregðast við og draga úr losun. Það þarf aðgerðir strax og þær verða líklega ræddar á næsta loftslagsþingi Sameinuðu þjóðanna sem halda á í Skotlandi í nóvember. The reality is that we need far more in terms of action, an action that actually follows the facts. Now, the science shows us that to keep 1.5 alive, we must halve global emissions by 2030 and reach net zero emissions by mid-century. Halldór Björnsson, loftslagsfræðingur, velkomin. Þetta ekki bara enn ein skýrslan þar sem var að erfa áhrifum loftslagsbreytinga. Hér dreinu svört mynd og ákall eftir tafarlausum aðgerðum. Ja, það hljómar nánast eins og loka viðvörun. Það nokkuð ljóst að hlýnun jarðar farin að hafa í för með sér afleiðingar sem eru mjög slæmar. Við erum farin að sjá virkilegt tjón sem þetta veldur og byggt á því nokkuð augljóst að það þarf að grípa til aðgerða strax. Auk þess sem að þjóðir heimsins hafa ákveðið að draga úr losun og það þarf að gera strax. Já, hvers konar aðgerða þarf að grípa til? Þjóðir heimsins samþykktu að takmarka hlýnun við 2 gráður og leita leiða til að fara ekki yfir 1,5 gráðu. Til þess að slíkt verða veruleika þurfa menn að lofa meiri samdrætti en þeir hafa lofað nú hingað til og auk þess gangast í að draga úr losun. Og eins og kemur fram þá þarf að gera það mjög hratt og það þarf að ná að raun og veru draga og stöðva losun innan bara nokkur áratuga. Einmitt. Ef við bregðum aðeins myndum sú losun, beina losun sem stjórnvöld ber að beina ábyrgð á, að þá sjáum við vegasamgöngur og fiskiskipi eru rétt 50% af þessari losun. Hvar væri hægt að ná mestum árangursríkasta og fljótlegasta árangri? Í þessari mynd eru nokkri hlutir. Það er losun á ákveðnum F-gösum sem þarf að draga úr og síðan er líka eins og þú minnist á samgöngur og skipaferðir. Þarna geta orkuskipti dregið verulega úr losun og þetta verkefni sem mjög margir raun og veru hafa huga á að sinna. Það þegar orðið heilmikið orkuskipti í samgöngum og þetta raun og veru svona að einhver leyti líka því stóra tækifæri. Fyrst að það ljóst að það þarf að draga úr losun, þá einfaldast að einhenda sér í það og reyna að vera með góða lausnir og þetta gæti orðið annar iðnaður. Halldór, þú ætlar aðeins að hingra hjá okkur lengur, en við náum tali af einum höfunda skýrslunnar þau skilaboð sem þar að finna. Vissan meiri og nákvæmri gögn en áður sína það sem að gerast eru loftslagsbreytingar af mannavöldum, segja vísindamenn. Viðamikil áfangaskýrsla loftslagsmál var birt í dag. Milliríkjanefnd Sameinuðu þjóðanna loftslagsmál ítrekkar þörfina á að bregðast við breyttu hitastigi jarðar. Í skýrslunni hafi verið sýnt fram á að maðurinn sé einn helsti sökudólgurinn og verði að bæta ráð sitt. Hlýnunin meiri á norðurslóðum heldur en meðaltali yfir allan heiminn. Og það höfum við séð og það meðal annars vegna þess að hafísinn á norður íshafi að hverfa og það getum við sagt áhrif vegna endurkasts sem að ísinn gefur, hann endurkastar orkunni þegar hann alveg hvítur, en þegar svo ísinn hverfur að þá fer orkan sem áður var endurkastast í hafi og hitar það upp til viðbótar við það. Athafnir manna hafa ótvírætt hitað lofthjúpin haf og landsvæði. Viðtækar og hraðar breytingar í lofthjúpi hafi, friðhvolfi og í lífríki hafa átt sér stað. Þessar breytingar eiga sér ekki fordæmi þegar litið til síðustu alda og ár þúsunda. Hlýnun jarðar hefur veruleg áhrif á íslenska jökla. Jöklarnir að minnka, þeir eru búin að minnka 15% síðan aldamóti 1900 og helmingurinn af þeirri minnkun hefur gerst á síðustu 20 árum. Bráðnun jökla á heimsvísu samsvarar 1 hofsjökli og 1 langjökli á ári hverju. Það sem þarf að gera að minnka koltvísýring í loftinu. Við þurfum mjög víðtækar og tafarlausar aðgerðir til að minnka losun koltvísýrings í loftinu og helst að gera það kolefnis hlutlaust eins og við segjum, þannig að það aukist ekki magn koltvísýrings og helst fyrir 2050. Sérfræðingar hafa lengi varað okkur við skortir á að stjórnvöld hlusta ekki bara heldur grípi líka til róttækra aðgerða. Já, það náttúrulega augljóst mál að það alltaf hægt að gera betur og auðvitað þá hafa stjórnvöld mjög víða heim verið sein að taka á þessu, en það vaxandi þungi í þessu og í raun ekki tilbúið að gera neitt annað en að halda þessu áfram. Það eru líka jákvæðir þættir í þessari skýrslu, þar að segja, eins og þú nefndir áðan, það eru fjölmörg tækifæri, þannig að ef að gripið strax til aðgerða, þá þarf ekki að vera neitt dómstafur í nánd. Nei. Einmitt. Kæra þakki fyrir komuna, Halldór. Við höfum ekki sagt skili við þetta því þrátt fyrir skýra stefnu danskra stjórnvalda að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda, þá gengur það afar hægt. Orkufrekur iðnaður sem framleiðir allt frá rafmagni og fjölbreyttum byggingarefnum til ýmiss konar matvæla sá iðnaður í Danmörku sem losar hvað mest af koltvísýringi út í andrúmsloftið. Þrátt fyrir fögur fyrirheit stjórnvalda og fyrirtækjanna sjálfra hefur ekki tekist að draga úr losun á síðustu árum. Þvert á móti hefur hún sums staðar aukist. Semens Vestmiði Álborg Portland losar mest allra danskra fyrirtæki af koltvísýringi út í andrúmsloftið og losun þaðan hefur aukist 3% á síðustu 5 árum. Det skal på sigt erstattes med det vi kalder alternative brændsler som biomasse og på længere sigt med naturgas. Og hvorfor har I ikke gjort det for længst? Altså skillet jer af med jeres kul? Jamen det kan man ikke. Det er simpelthen for dyrt at lave den konvertering, så er det ikke konkurrencedygtigt. Hvis vi hæver prisen på CO2 ved at lægge en afgift på, så vil det gøre sig så dyrt for virksomhederne, at de ikke har råd til at lade være med at omstille sig. Mikael Ungard hafnar því að svokallaðir grænir skattar skili tilætluðum árangri. Þeir grafi raunar undan rekstrargrundvellinum. Så kommer cementen et andet sted fra. Det kan være Spanien, Tyrkiet, blandt andet. Det ser vi, det sker. Og så opstår det jo bare det, at du ikke løser et CO2-problem, men du skubber bare problemet et andet sted hen. Rætt hefur verið á danska þinginu að styrkja stöðu þeirra sem eru í harðri samkeppni við erlend fyrirtæki. Så lægger vi samtidig en afgift på forbruget af de her varer, som både gælder danske virksomheder og udenlandske virksomheder. Og det betyder, at virksomhederne er ligestillede i konkurrence. En þetta er enn aðeins til umræðu í þinginu og því langt þar til áhrifa fyrir að verða vart og kolabrænslu verður hægt. I vores planer så er det her forhåbentlig sådan mere eller mindre fuldt væk slut i 20'erne. Og kan du forstå, hvis der er nogen, der er bekymret over, om det kommer til at ske rent faktisk, når de kan se, at i dag, at jeres CO2-udledninger stiger? Jeg kan godt forstå, at folk er bekymret, men det er bare en konvertering, der tager tid. Guðmundur Yngi, umhverfisráðherra, kallar þessi svarta skýrsla á viðbrögð stjórnvalda hér á landi? Já, þessi skýrsla kallar á viðbrögð stjórnvalda allstaðar heim. Það er alveg ljóst að stjórnvöld þurfa allstaðar að gefa í. Það eru aðgerðir í gangi mjög víða vissulega og við höfum á þessu kjörtímabili snúið blaðinu við í loftslagsmálum, en að mínum mati að þá er þetta bara enn sönnun fyrir því að það þarf að gera ennþá betur. Hver væru þau viðbrögð eða þær aðgerðir hér á landi? Hér á landi þá þurfum við að ná betri árangri þegar það kemur að orkuskiptum bæði í sjávarútvegi og landbúnaði. Það er komið miklu betur í gang og farið að skila árangri þegar það kemur að vegasamgöngum. Sama við erum búin að grípa til fjölmargra aðgerða sem að snúa að úrgangsmálum, F-kursum og fleiru sem að munu skila árangra á næstu árum. Þannig að þetta er nú svona þeir þættir sem að ég myndi leggja áherslu á og svo að stuðla sjálfbæri landnýtingu. En við verðum líka að passa okkur og það er mjög mikilvægt í þessu að þessar aðgerðir sem við grípum til að þær komi ekki meira niður á þeim sem að minna hafa milli handana. Það er svona félagslegi þátturinn í þessu sem við verðum að tryggja líka. Í fréttin hér áðan frá Danmörku kom fram að þrátt fyrir skýra stefnu þá gengur hægt að draga úr losun. Er þetta ekki vandamálið í hnotskurn víða? Það er að tengja saman markmið og efndir? Jú, vissulega, það þarf að gera það með markvissari hætti mjög víða, en við erum samt sem áður búin að vera að sjá margt jákvætt gerast bæði í Evrópu og núna í Bandaríkjunum, Kína og víðar. Það sem að við þurfum kannski í stórauknum mæli að horfa á eru líka bara þau tækifæri sem að felast í því að umbylta orkukerfunum okkar með þeim hætti að við búum til græna framtíð með grænum störfum. Og líta á þetta sem viðfangsefni þar sem að eru efnahagsleg tækifæri á sama tíma og við vitum að þetta er vandamál, að þá held ég að þetta sé mjög mikilvægt. Fá frekari fjárfestingu inn í græna innviði og þennan græna málaflokk. Einmitt bara örstutt áður en ég skil við þig, er pólitískur vilji til að grípa til nauðsynlegra aðgerða? Örstutt. Það sem hefur gerst á síðustu 3 árum er bylting í pólitísku viðhorfi gagnvart loftslagsmálum og ég hlakka til kosningabaráttunnar og þess að ræða þessi mál þar því að ég held að við munum sjá metnaðarfull markmið koma fram hjá öllum stjórnmálaflokkum. Ég bind vonir til þess. Einmitt, kæra þakkir fyrir þetta, Guðmundur Yngi. Og við snúum okkur að öðrum fréttum, allt öðrum, því á næstunni fá sóttvarnayfirvöld upplýsingar veikindi bólusettra af deltaafbrigðinu og þá verður ákveðið hvort óhætt sé að leyfa veirunni að ganga óheftri. Staðgengill sóttvarnalæknis vonast til að bóluefni gegn deltaafbrigðinu verði komið að marka á næsta ári. 26 liggja á Landspítalanum vegna kórónuveiru smits. Þar af eru 2 í öndunarvél á gjörgæslu. 106 smitt greindust innanlands í gær. 62 þeirra voru utansótt hver eða 58%. Ráðleggingar sóttvarnalæknis til heilbrigðisráðherra um sóttvarnaaðgerðir eru tvíþættar. Annars vegar eru í gildi sóttvarnir innanlands sem beinast að yfirstandandi bylgju. Þetta eru til að mynda 200 manna samkomubann og 1 metra regla. Þessar aðgerðir falla úr gildi á miðnætti á föstudagskvöld. Samkvæmt upplýsingum frá sóttvarnalækni hefur hann sent ráðherra minnisblað vegna skammtíma aðgerða og í því er ekki að finna beinharðar tillögur. Þessi til viðbótar horfir sóttvarnalæknin til aðgerða lengra fram í tíman. Hann hefur sent ráðherra minnisblað slíkar aðgerðir. Töluverð umræða spannst hjarð ónæmi helgina og hvernig best var að ná því hjá þjóðinni. Hjarðónæmi er það þegar ákveðin hópur er með það mikið mótstaðafl gegn einhverjum sjúkdómi að þó að smit berist inn í þann hóp að þá nær það ekki útbreiðslu. Bólefnin sem notuð hafa verið hér veittu góða vörn gegn upprunalegu veirunni. En svo kom delta afbreiðið og þá minnkaði mótstöðu aflið gegn henni og við mistum í rauninni þetta hjarðónæmi sem við vorum að vinna okkur inn. Kamila segir að nú sé safna upplýsingum hvernig sjúkdómurinn leggist í bólusetta og vonast hún til að það liggi fyrir mjög fljótlega. Þær hjálpi sóttvarnar yfirvöldum að svara þessari spurningu. Eru nógu margir, nógu vel varðir til að sé á það hættandi að leyfa verinu bara ganga óheftri. Við erum ekki komin með gögn sem að segja okkur það, en það getur verið að við fáum þau núna á næstunni. En við þurfum samt líka að muna að innan þess hóp sem að hefur fengið bólusetningu, þá eru samt sem aðra einstaklingar sem að geta ekki svarað en að fullnægja þetta hátt. Þetta er elsta fólkið og fólk með undirliggjandi ónæmisvandamál. Þá er líka fólk með bráðaónæmi sem má ekki þiggja bóluefni. Viðbúið er að þetta fólk þurfa að vera í sóttkví fram á næsta ár þegar vonast er til að nýtt bóluefni gegn delta komi á markað. Það gæti verið það sé staðan hjá þeim. Það er mögulegt og jafnvel líklegt eins og staðan er núna. Kamilla segir að þær upplýsingar sem liggi fyrir núna kalli ekki á harðari sóttvarnaraðgerðir. Tvennt þurfi til að breyta því. Annars verður mikil veikindi í ákveðnum hópum til að mynda hjá íbúum hjúkrunarheimila og hins verður of mikið álag á innviði. Mikið álag er á COVID-göngudeild Landspítalans og sjúkraflutningar vel á annað 100 á sólarhring. Kamilla segir að Landspítalinn þurfa að láta vita þegar þolmörkum sé náð. Og þau skilaboð hafa ekki ennþá komið? Ekki mér vitanlega. Kórónuveiru faraldurinn kemur til með að líta kosningabaráttuna, minna verður handabönd og frambjóðendur að kissa börn og frambjóðendur að kissa börn og hætta er á að kosningabaráttan fari í uppnám en frambjóðendur lenda í einangrun. Nýjasta bylgja faraldursins er þegar farin að hafa áhrif á kosningabaráttuna. Sjálfstæðisflokkurinn frestaði landsfundi sínum sem halda átt í lok ágúst og kallar í staðinn flokksráð saman í gegnum fjarfundabúnað. Framhaldslandsfundur VG verður rafrætt. En fundir Pírata og Miðflokksins helgina fara fram en ráðstafanir gerðar til að takmarka fjölda gesta. Framsóknarflokkurinn stefnir á flokksting í lok mánaðar, en með hvaða sniði ræðist af tilmælum sóttvarna yfirvalda. Fréttastofa heyrði hljóðið í fulltrúum flokkana í dag og þeir eru sammála að faraldurinn sé ill viðráðanlegur. Tækifærin til að fara út á meðal fólks og halda stóra viðburði eru takmörkuð og vinnustaða heimsóknir ekki jafn auðsóttar og áður. Þá eiga frambjóðendur á hættu að heltast einfallegu leik á augustundu. Frambjóðandi sem greinist með COVID 2 vikum fyrir kosningar er einfallegu leik. Ef formann er að ræða getur það jafnvel skadað framboð flokksins. Andrés Jónsson, almannatengill og þrautryndur kosningaraðgjafi, segir að kosningastjórum sé ákveðin vandi á höndum. Já, ég held að þetta taka í nógu margar hendur fyrir kosningar eins og stundum með að kissa börn. Það verði ekki jafnvel séð, það liggur kannski uppi. En jú, þeir þurfa að gera eitthvað. Við sáum eitt flokksformannin innbyrða hakk hrátt úr kassanum. Það gæti verið eitthvað fleira slíkt sem við möttum að sjá næstu vikum. Kosninga áherslur flokkana líta dagsins ljós á næstu vikum og eiga flestu vona á að auglýsingaherferðir hefjist upp á mánaðamótum. Andri segir að til að ná til fólks í faraldri þurfi að keyra á auglýsingum og framvistaða í kappræðum skipti miklu máli. En málefnin líði fyrir það. Stjórnmálflokkarnir hafa bara í heild sinni misst dagskrárvaldið við þessar aðstæður. Oft er hægt að spennan hvaða flokkur nær að setja kosningamál á dagskrá. Núna er það bara stjórnmálaflokkarnir í heild sinni sem að hafa ekki lengur þetta vald eða áhrif til þess að koma einhverju í umræðuna til að láta kjósa Þannig að það bara þetta, það COVID, það bólefni, það ferðalög og það eru náttúruhamfarir. Forseti Hvítarússlands kallar þá sem mótmæltu kjöri hans fyrir ári fasista. Ári síðan hann var lýstur forseti að loknum kosningum sem flestar þjóðir telja ólöglegar. Hann gefur jafnframt lítið fyrir nýjar viðskiptaþvinganir sem settar hafa verið á landið. Mikil mótmælaalda reis upp í Hvítarússlandi eftir að Alexander Lukashenka var lýstur sigurvegari í forsetakosningunum fyrir réttu ári. Flest Evrópuríki telja að rangt hafi verið haft við í kosningunum og hefur Lukashenka aldrei verið undir meiri þrýstingi á 27 ára valdatíð sinni. Yfir 36.000 manns hafa verið handtekin í landinu eftir kosningarnar. Тех людей, которые привлекались во время массовых мероприятий, во время мирных протестов, которые привлекались к статьям, которые получали свои сутки либо штрафы, в преддверии 9 августа их вызывают повторно. 100 manna mótmæltu stjórn Lukashenkas í Varsjá í Pólandi í gær, þar á meðal flóttamenn frá Hvítarússlandi. Þá var einnig mótmælastaða í Úkraínu fyrir utan sendiráð Hvítarússlands í Kiev. Engar fregnir hafa borist af slíkum samkomum í Hvítarússlandi. Lukashenka var brattur á blaðamannafundi sem hann hélt í dag og sagði að aðeins 10% þjóðarinnar ekki styðja sig. Это были люди, которые неприемлемы с первых выборов, потому что они мне проиграли выборы. Это вот это националистическое, фашистствующее, ядро у них фашистствующее. Hann tjáði sig einnig mál spretthlauparans Kristínu Tímann sem flúði nýlega til Póllands. Да она и сама бы это не сделала, если бы ею не управляли. Og líka andófsmanninn Vitali Shishov, en stjórnvöld eru sökuð að hafa valdið dauða hans í Úkraínu. Когда был там Лукашенко, какой веревкой он туда приехал? Зачем он его повесил? Факты на стол. Mótframbjóðandi Lukashenkas sem flúði til Litáen eftir kosningarnar segir að áfram verði að beita stjórnvöld alþjóðlegum þrýstingi. I think that a new wave of sanction measures have to be imposed on the regime because they don't understand other language. Bretar og Bandaríkjamenn tilkynntu einmitt frekari viðskiptaþvinganir í dag sem Lukashenka gefur lítið fyrir. Да подавитесь вы этими санкциями в Великобритании. Мы 1000 лет не знали этой Великобритании и знать не хотим. Вы прихвостни американские. Munir sem stólið var úr gamla torfbænum í Glaumbæ fyrir rúmlega 50 árum bárust safninu í pósti í síðustu viku. Með pakkanum sem kom frá Þýskalandi fylgdu áhugaverðar skýringar. Það var í síðustu viku sem Glaumbæ barst pakki frá Þýskalandi. Það reyndar ekki óvenjulegt að söfnum berist gjafir en þessi var mjög óvenjuleg. Í pakkanum voru 3 hlutir. Það voru rjómakanna og smjöraskja og lítil kotrutabla. Sem eins og spilateningur eða peningur fyrir kotruspil, borðspil. Og það var engin útskýring með þessu, það var ekki bréf eða orðsending. Við vorum bara öll eins og spurningamerki í framan þarna fyrstu mínúturnar, þeir vorum að horfa á þetta. Við stundum, þetta eru hlutir gefnir á safnið, en þá náttúrulega fylgja yfirleitt einhverjar sögur með því hvaðan þetta að koma og hver gefandi og svo leiðis. En þetta var ekki þannig tilfelli. Þannig að við skildum ekkert í þessu og því meira sem við fórum að velta þessu fyrir okkur og því meiri upplýsingar sem við fundum þetta hérna hjá safninu, því meira spennandi var þetta. Og eftir smá grúsk þá fór myndin að skýrast. Rjómakannan, hún var svo kunnuleg að okkur fór að gruna að kannski væri þetta bara eitthvað héðan. Og þá fórum við inn í gagnagrunin okkar, sarpur.is, og leituðum eftir þessum gripum sem okkur fannst hún líkjast. Og þá kom það í ljós að það var færsla með þessari rjómakönnu og við hana var skrifað athugasend hvarf af safninu 23. júli 1970. Því næst var farið í það að finna upp á sendandanum sem hafði skýringar á reiðum höndum. Og hann segir okkur þá þessa sögu að hann hefði fundið þessa gripi á flóamarkaði í Þýskalandi fyrir mörgum árum síðan og með þá þessari skýringu að þeir væru frá Glaumbæ í Skagafjörði. Og nú væri hann að verða gamall maður og hans ákvæmendur vildi ekki eiga þá eða taka þá og því hafa hann ákveðið að senda það tilbaka núna. Ykkur finnst ekkert líklegt að hann hafi stólið þessu sjálfur fyrir 50 árum og fengið smá samviskubit svona á seinni árum? Það má alveg vera. Og þá að veðri. Hiti mældist nærri 26 stigum á Norðurlandi í dag og allvíða náði hiti yfir 20 stig. Morgundagurinn verður yfirleitt sólríkur og væntanlega muni hitatölur einnig ná yfir 20 stigin bæði vestanlands og norðan. Teódor Freyr Hervason veðurfræðingur fer betur yfir spá næstu daga loknum íþróttum sem Eddasir Pálsdóttir með í kvöld. Guðbjörg Gunnarsdóttir hefur ákveðið að leggja markmannshanskan á hilluna. Hún næst leikjahæsti markmaður íslenska kvennalandsliðsins í fótbolta frá upphafi. Íslenska karlalandsliði körfubolta farið til Svartfjallalands til að keppa í forkeppni HM 2023. Svo það fótbolti og jepparall í íþróttafréttum hér rétt á eftir. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Loftslagsbreytingar á mannavöldum eru óumdeildar og jafnvel óafturkræfar samkvæmt nýrri skýrslu Sameinuðu þjóðanna. Ef ekki verið stórlega dregið úr losun gróðurhúsalofttegunda náist ekki markmið Parísarsamkomulagsins. Umhverfisráðherra segir að stjórnvöld verði að grípa til frekari aðgerða. Sóttvarnayfirvöld bíða upplýsinga hvernig delta-afbrigðið hefur leikið bólusetta. Þegar það liggur fyrir verður ákveðið hvort unnt verði að sleppa veirunni lausri innanlands. Stjórnvöld í Hvítarússlandi halda áfram að yfirheyra fólk sem þegar hefur verið refsað fyrir að mótmæla útgefnum úrslitum forsetakosninganna fyrir réttu ári. Forsetinn líkti mótmælendum við fasista í dag. Starfsmenn á Glaumbæ í Skagafjörði voru eitt spurningamerki þegar dularfull póstsending barst safninu í síðustu viku frá Þýskalandi. Með sendingunni ljósi varpað á 50 ára ráðgátu. Næstu fréttir í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 eins og venjulega og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.